Parlamentu Nasionál liuhusi komisaun ne'ebé trata asuntu finansas públikas, foin lalais ne'e hala'o fiskalizasaun ba ró Haksolok iha Portugal, identifika irregularidade barak iha prosesu konstrusaun. Iha ró Haksolok, maibé tanba ami sei prepara hela ami-nia relatóriu, ha'u sei fó informasaun detalles kona-ba ita-boot sira. Tanba ami sei ami-nia relatóriu sei submete hela ami-nia Prezidente Parlamentu Nasionál, depois mak ami sei fó sai. Tanba ne'e servisu komisaun nian, la'ós servisu ha'u-nian rasik, entaun tanba ami bá em nome de komisaun, ha'u mós labele adianta uluk, lolo. Maibé ha'u informa de'it katak ami komisaun bá hala'o duni ami fiskalizasaun, ami to'o duni ne'ebá ró Haksolok, ami halo enkontru ninia board sira iha ne'ebá, jestór sira iha ne'ebá, ami mós bá fiskaliza direta ró Haksolok fizikamente. Maibé ha'u sei fó hatene, ita-boot sira kalma, entaun ha'u sei fó hatene wainhira ami komisaun. Entaun ami resesu hela, entaun ami mós difisil atu hasoru malu. Tempu badak ha'u sei fó, maibé hatete hela ba povu katak ami komisaun sei bá to'o duni ne'ebá.